Yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayaṃ apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto, so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti. Dukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sirikitti visuddhamattā atipiyā hoti mahāvajirarājino rañño bhūmibalasevādhikārattaṃ manāpiyā aggāsaṭṭhikā puññakāminī brahmacārinī hoti atisañhā viyaṭṭhikā sabbesaṃ jayavāsīnaṃ sugatānaṃ bhayūjane khīṇaṃ bhūmibalaṃ seṭṭhaṃ anupantātahitāhisampādeti karaññāni mahākāruññacetasā sippanijjivanopayesatte ca anusāsati bahusippikammañca anugaṇhāti yoniso manogattānuradhāya sabbadā buddhidāyinī bahukatte sikkhāpade bhāgugate vicakkhaṇā dasopakaramā dhammadāyikā sukhajīvino viññū sutaṃ pasaṃsanti paggaṇhanti ca sabbadā. Idāni sāvayo vuttā ekanāvuti vassikā kuṇissā parisānantā te massā jayamaṅgalā ratanattayānubhāvena katapuññena tejasā vijitaratnamātā sā dīghāyukā nirāmayā vaṇṇupetā balupetā sukhitā hotu sabbadā dukkharogabhayā tīhi pāpaggahehi muccantu cirañjīvatu tayānaṃ siribhūtāvisesato varakittiyasakkho ca paññā yantu nirantaranti. Tayānaṃ piyakattiyo mahātejānubhāvo ca bahusattavicakkhaṇo taṇhaṅkataññutā dāyī puttadhitipakkaraho tayāmanasā sampanno satthākaraṇakovido saṅgahānupādānena dhammikarakkhakuttiyā sabbesaṃ samaṇānampi sabbesaṃ rattavāsīnaṃ sabbakiñcānikāreti sārathikāni sabbaso mahārājassa aṅgehi anekehi samappito saratthavuṭṭhi santāne dhīracitto anindriyo tasmā dāni narindo yaṃ sampuññapuññapāramī varassa ca kivasassa dasamo hoti khattiyo ratanattayānubhāvena rājūnaṃ puññatejasā pāramettamahārājā dīghāyuko nirāmayo vaṇṇavā balasampanno sukhito hotu sabbadā. Laddhābhipālanopāyaṃ vicārayaṃ va yoniso rasaṃ dhammena kāretu rājadhammaṃ āgopayaṃ sambuddhasāsanaṃ seṭṭhaṃ upaṭṭhampatu ṭhānaso pakkotu sabbaso cittaṃ sabbañca jayamaṅgalaṃ patiṭṭhātu sadā bhadrāni passantu sabbantarāyā mokkhāya devā rakkhantu naṃ sadāti. balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Namo dhammāya, namo saṅghāya, appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho, kammaṭṭhānaṃ me nāthaṃ, kammaṭṭhānadāyakācariyo me nātho, ahaṃ bhante buddhānussati kammaṭṭhānaṃ yācāmi. Buddhānussati kammaṭṭhānaṃ etha me bhante, ahaṃ bhante, pīti upacārasamādhiṃ yācāmi. Lo que quiero es que se vea la imagen, voltea tantito. Así. Pero tantito volteate, que lo que necesito. Pero no tanto. Sí, así. Mírame a mí aquí. Aquí, aquí, aquí. Estoy sonriendo acá, a la cámara. Acomódate así. Endereza tu carita para acá. Así. Así. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā suriyo candimā rājā Konāgo majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu, puññāni pakatāni me. Sukhañca tividhaṃ dentu, khippaṃ pāpetha vomataṃ. Iminā puññakammena, iminā uddisena ca, nibbānaṃ sulabhe ceva, taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā, yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva, yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā, sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ, kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho, dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca, saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena, mārokāsaṃ labhantu mā. Sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasсе brahmakhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. Sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambud Taṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ eva candimā iva thārāya vitatattaye sāsana niyyānike mokkhapadamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ sabbasopanam paṭhamaṃ uppajjaṃ bhāvetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe vusāsavā.